El bruxismo no es estrés, Doc. Yo creo que aprieto tantito, no. Es un desmadre neuromuscular donde tu cerebro, tu sistema nervioso y tus músculos masticatorios se ponen de acuerdo para madrear tus dientes sin tu permiso. El pedo inicia en el sistema nervioso central, hiperactividad, mala modulación dopaminérgica, estrés, ansiedad, alteraciones del sueño o simplemente tu cerebro haciendo cosas pendejas mientras duermes. El punto es que tu mandíbula empieza a apretar o rechinar sin control consciente. Eso es bruxismo, actividad muscular excesiva del macetero, temporal y pterigoideos. Cuando aprietas, no aprietas leve. No, cabrón. El macetero puede generar fuerza de 400, 800 N, o sea, suficiente para romper nueces o matrimonios. Tus dientes no están hechos para recibir ese chingadazo constante. Empiezan a desgastarse, fracturarse y perder esmalte, como si los estuvieras lijando con lija del 40. La mordida se vuelve una guerra interna. Facetas planas, microfracturas, sensibilidad, exposición dentinaria y dolor en la ATM. Todo porque mientras duermes, tus músculos están en modo gym bro sin descanso. Y no solo jode dientes. El bruxismo es tan cabrón que puede inflamar la articulación temporomandibular, generar ruidos articulares, dolor referido al oído, cuello y hasta dolores de cabeza tan culeros que te hacen pensar que Dios te está castigando por algo que ni te acuerdas haber hecho. Las causas no son simples. Hay componente psicológico, estrés, ansiedad, personalidad tipo A, componente neurológico, alteración dopaminérgica, componentes del sueño, microdespertares, apnea y, por si fuera poco, factores periféricos como maloclusiones que no causan bruxismo, pero sí lo empeoran, como echarle gasolina a un incendio. La solución: no existe una cura mágica porque esto no es un videojuego, pero hay control, guardas oclusales, un escudo para que no te destruyas la dentadura. No cura, pero salva tu esmalte de la masacre nocturna. Manejo del estrés, porque tu cerebro se pone mamón cuando traes presión acumulada. Terapia física y relajación muscular, calor, masajes, ejercicios, para que tus maceteros dejen de comportarse como luchadores de la WWE. Correcciones oclusales cuando son necesarias, no para curar, sino para que no agraves el problema. Manejo de apnea o trastornos del sueño si están presentes. Medicamentos en casos específicos, porque no siempre aplica. Conclusión científica, pero sin filtro. El bruxismo es tu sistema nervioso haciendo un cagadero mientras tú duermes. Y si no lo tratas, vas a acabar con dientes planos, sensibilidad de la chingada y una ATM que truena más que tus relaciones tóxicas. Así que si rechinas, aprietas, te levantas con dolor, con cabeza de albañil, crudo, sientes tus dientes como si te hubieran dado una madriza. Eso ya no es tantito, eso es bruxismo y te está dando en la madre.